Kas sa usud, et taimed suhtlevad omavahel? Seda saab tõestada ühe katsega ja sa võid seda ise kodus järgi proovida. Meil on siin üks toores avokaado ja küps banaan. Paneme nad kokku ühte kilekotti. Siis võtame veel ühe küpse banaani ja veel ühe toore avokaado ja paneme need eraldi kilekottidesse. Nüüd jätame need banaanid ja avokaadod paariks päevaks kilekottidesse seisma. See tulemus võiks olla umbes selline. Ehk siis avokaado on koos banaaniga kiiremini küpsema hakanud. Põhimõtteliselt see banaan siin ütleb avokaadole, et hei, kole, küpsega kiiremini. Aga see teine avokaado, mis on eraldi kilekotis, see ei saa seda sõnumit kätte, sest et ta on kilekotis. Aga kuidas see siis saab niimoodi olla? Selle küsimuse uurimiseks läheme raku tasandile ja uurime taimeraku ehitust. Kõigepealt me juba teame, millest koosneb loomarak. Vaatame hästi kiiresti, mis on taimeraku puhul sama ja mis on erinevat. Esiteks, mõlemas on tsütoplasma, tsütoskelett, rakumembraan, rakutuum, sile- ja kare tsütoplasmavõrgustik, ribosoomid, kolgikompleks, lüsosoomid, vesiikulid ja mitokondrid. Aga lisaks on taimerakkudel veel ka plastiidid, tugev rakkukest ja vakuool. Neid kolme loomarakkus pole. Mida need organellid siis teevad? Rakukest aitab taimerakkudel hoida oma kindlat kuju. Näiteks suudavad taimerakkud endasse koguda palju vett just seepärast, et rakukest aitab rakul kuju hoida, et see lõhki ei läheks. Rakukest koosneb põhiliselt selluloosist ja kui rakud vananevad, siis need muutuvad puiduks või korgiks. Ning kui me räägime sellest avokaado küpsemisest, siis alguses, kui avokaado on toores, siis on see kõva ja puine, sest rakukestad on hästi tugevad. Aga küpsemisel muutub rakukest viljade rakkudes hoopis pehmeks ja selle tagajärjel kogu avokaado ka. Vakuool on nagu ladu. Seal säilitavad taimerakud oma toitaineid, kui rakud on noored, ja ka jääkaineid, kui rakud on vanad. Näiteks, kui taimerakk ise toitaineid toota ei saa, siis saab vajadusel vakuoolidest võtta. Näiteks avokaado vakuoolidest säilitatakse palju lipiide. Sellepärast on avokaado hea rasvade allikas. Aga vakuoolides saavad taimerakud säilitada igasugu aineid. Näiteks viljade rakkudes olevates vakuoolides on palju suhkruid, mis teevad viljad maitsvaks, et loomad tahaks neid süüa ja seemneid levitada. Aga vakuoolid võivad sisaldada ka aineid, mis teevad taime kibedaks või isegi mürgiseks. Ja seda just selle eesmärgiga, et kaitsta taime ära söömise eest. Taimerakkudes on veel plastiidid. Neid on nelja tüüpi. Proplastiidid ehk kõikide plastiidide eelplastiidid, mis jagunevad ja seejärel arenevad nendest leukoplastid, kloroplastid või kromoplastid. Ja plastiid võib muutuda ühest liigist teiseks, näiteks kloroplast kromoplastiks või leukoplast kloroplastiks. Kõigepealt, kui avokaado vili on veel toores ja roheline, kasvab puu otsas, siis seal on palju kloroplaste. Kloroplastid on organellid, kus toimub fotosüntees ja see tähendab, et päikesevalguse abil toodavad taimerakud veest ja süsihappegaasist glükoosi ja jääkainena eraldub hapnik. Glükoosi saavad taimerakud kasutada energiatootmiseks või rakuehituskivideks. Aga nüüd, kui avokaado hakkab küpsema, siis muutuvad kloroplastid kromoplastideks. Kromoplastid sisaldavad värvilisi pigmente ehk karotinoide. Banaanidega on seda veidi paremini näha. Algul on banaanid rohelised ja kui küpsema hakkavad, muutuvad kollaseks. Ehk kloroplastid asenduvad kromoplastidega. Need annavad taime osadele erksemat värvi. Mõnel juhul kasutavad taimed erksat värvi ligimeelitamiseks, et loom, vaata kui ilus punane vili, mul on söömind ära ja kaka mu seemned kuskil kaugemal välja, et saaksin levida. Ja siis on veel leukoplastid. Need on varuainete, näiteks tärklise säilitamiseks. Leukoplastidel pole värvi. Näiteks banaan säilitab oma tärklise varu leukoplastides ja seepärast pole banaani sisemisel osal ka mingit värvi. Aga te olete kindlasti juba, et okei, kromoplastid, tromoplastid. Räägi parem, kuidas need taimed ikka suhtlevad. Lühike vastus on, et taimed saadavad üksteisele keemilisi sõnumeid. Näiteks teatud liiki taimed hoiatavad üksteist kahjurite rünnaku eest. Selle asemel, et karjuda ettevaatus, lehedaid ründavad, saadavad nad teile ühe molekuli, mis lendub teise taimeni ja teise taimerakud tunnevad molekuli ära. Saavad aru, mida see tähendab ja siis hakkavad taimerakud tootma näiteks kahjuritele mingit mürgist või ebameeldiva maitsega ainet. Ehk selleks ajaks, kui lehedaid temani jõuavad, ei tahagi lehedaid enam seda taime süüa ja taim jääb kahjustamata. Või kui banaan panna avokaadoga samasse kilekotti, siis küpse banaanirakud eritavad sellise gaasi nagu etüleeni molekule, millest avokaado saab aru, et umbes, et okei, küpseb nüüd kiiremini on ju.
ja mida rohkem neid molekule avokaadoni jõuab, seda rutem hakkavad avokaado rakukestot pehmenema. Niisiis, kui me näiteks soovime vältida puuviljade riknemist, siis on kasu sellest, kui me tunneme taimeraku ehitust ja biokeemiat. Võtame kokku. Esiteks, taimerakus on osaliselt samad osad, mis loomarakuski. Tuum, tsütoplasma, tsütoskelett, tsütoplasma võrgustik, nii kare kui sile, ribosoomid, mitokondrid, Golgi kompleks, lüsosoomid, vesiikulid ja rakumembraan. Teiseks, lisaks on taimerakul veel organellid, mida loomarakus pole. Rakukest, mis annab taimerakkudele tugevuse, vakuolid, mis säilitavad toitaineid ja jääkaineid, ning plastiidid, mida on nelja liiki. Proplastiidid, leukoplastid, kromoplastid ja kloroplastid. Kolmandaks, proplastiidid on kõigi plastiidide eelplastiid, kloroplastid on rohelised, neis toimub fotosüntees. Kromoplastid on värvilised, need tekivad viljade küpsemisel. Leukoplastid on valged, nendes hoitakse varuaineid. Aitäh vaatamast ja elame veel! Ja teie siin ei suhtle oma vahel!